parbuepir asar honon nami masongon hatari na tua-tua pirma poki bahul-bahul mapacalongan pirma todimuna dinamar sirak kamuna lohot amang boru nami nataha holong yon luju-luju ma nak pangumoan horas tamuna di pangaratoan sok-songni nang nari huta laos mangi hutusima akka amang lohot tamu inang sorry pada huwag kami do dison ulos na gajang si torok rabu ope porludo pamotoron nami o tuhamuna molo opartu komunikasi muna dohot amak tua nami ima tulang muna 12 maulo tuwag kami salama nonon tu atas manang na di atas di batang tu amang boru nami on ulos panggabi matongi Tuhamuna sa luhukna marhite tangyang nami asa di pasok-pasok duhata hamu bahagabeon suok songonima mangihu mamusian non tuaka yanakon na hobartu jujur modu na kinan obak mahamu anak-anak lima obak mana marhasokan natong sana manoni tu lain nami si obar si Nelson gabe 5 maanon ulos 2 matuburu gabe pitu walu sana ma tulaiku bapak ni sino panggoramu lay bapak ni sinupu si Jepri oh Pak Jepri on laikon ay tikigelengon di sosok silitong don di motor pe manang ni siyaw mang namakatayon ama jalaw sinaga tungganen jadi bapak si Jepri maho dia ma iboto nami oh musir parohot pularong akaulaw akan bertinoroho di sido akka dapotan akka hinauli bolo dengga-dengga niba akan bertinoroho kawa dudangi sia sada mamuse tupahok pangwaran sada 10 sada mamuse utusan ipahok siap bawa sada ma utusan siapa hopu siang boru gabe 10 sada 2 ngapa ekspedisi oke atau mau lihat ya mak jadi opak kusima dihamuna saluhuna pamuruan nami ia uloson parhitea doon mangino pasu-pasu siya tuhatta ulos na gajang si torok ragu gajang barita gawe, gajang barita nasiroha si pasahatan ni tuhata marhite tangyang nami kami hula-hula muna marga sinaga na siya sosok nitong di pasu-pasu de batama akka sila siroha kahipason akka kemajuan ni usaha toh akka pacarian na tama asa marbarita gawe marbarita nasiroha hamuna di sihapudian ni amang boru namion pasu-pasuon ni tuhata atong pos rohanami songon hatari na dua-dua manohonon nami lomak masilujuang lomak sobinabuan horas mahamuna tinggal di huta suak songonin ang nani tano pangaratoan panggol pangkuci dan pangiruan nami mamang usai kodang nami ima kodang liat kodang bandalan do kodang pasu-pasu asa mga kami lao mandalan lao mamasuk-masuk yang aku nami salihuna las disopa pasato nami ulos turun ragu memang mah kodang ini
Jadi semua media aku udah nami. Taringot dibangun